بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала ший вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Веза хинна вола Дала йоах ший сийдолча Къуръана тӀа: «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون». Шоана юкъе цхьа тоаба хилар езаргьяц, йоах Дала, диканга нах тӀабехаш. Диканга нах тӀабехаш, моллагӀа хинна а, дийцан, цхьан тайпара нах хила беза шоана юкъе, йоах Дала. Дикачунца, дикача хӀамаца, хиланза дергдоацаш долча хӀамаца, хилча маьл болаш долча хӀамаца, дийцан хьона, амар деш болаш, воча хӀамах, хьарам долча хӀамах, карахӀат долча хӀамах, пайдана доацаш долча хӀамах, дийцан хьона, нахьи деш болаш, из ма де яхаш болаш, дий хьона, нах шоана юкъе хиланза баргбац, йоах лакха хинна волча Дала. Уж нах бий, йоах вай хьакхеллача вай Дала, уж нах ба уж даькъала нах. Докъало Веза хинна волча Дала къаьстта царна тӀасоцаяьй. Ма дийхарий Ӏа. ХӀаьта вайх хӀара вар, дий хьона, хила аьттув болаш, цул совгӀа, дий хьона, хила декхар долаш ва Дала, дий хьона, хила яхаш болча нахах. Мичахьа? Вай цӀен юкъе. Вай цӀен юкъе. Тохани, дий хьона, вай гаргарча наьха хьакъехьа, вай новкъостий хьакъехьа, хӀана аьлча цӀен юкъе нах ба вай, вай дӀаара даьлча нах ба вайца. ТӀаккха, дий хьона, из амар де дикачунца, нахьи де вочох, дий хьона, вай кӀалхардовлаш, вай кӀалхардовлаш, дий хьона, наггахьа йоацаш моттиг йисац вайна. Массахана, дийцан, амарца а нахьеца хила деза вай. ТӀаккха юха ях аз. Из дош вай массане дӀа а лаьца, тохани, дий хьона, лордача дицлуш, бакъахьа хетар сона. Амар-нахьи яхаш дола дош. Амар-нахьи. Амар яхар дика хӀама де яхар да, нахьи яхар, дий хьона, водар ма де яхар да. Амар-нахьи. ДӀалацал из, диц ма делла из дош. ТӀаккха, дий хьона, вай кхаьчача метте амар деш вай хуле, вай кхаьчача метте, дийцан хьона, нахьи де дезача метте нахьи деш вай хуле, дий хьона, даькъала хинна нах да-кх вай. ТӀаккха вай массаварг даькъала хилча, дийцан хьона, вай массане ирс хилаций, дини тоалуций вай. Цунга хьежжа, дийцан хьона, кхыдар эхарт тӀатоалургда вай. ТӀаккха, дий хьона, яхь йолаш вола, хьаькъал долаш волча къонахчоа, дийцан хьона, ханца Ӏеш бера тӀехьа, дийцан хьона, дезаций укх дунен ирс долаш дола дахар, иштта эхартен дахар, хьаькъале долаш берага Ӏа дӀахетташ, дийцан хьона, бер ялсмале даха безам болаш да-кх, дий хьона. Цунна йовз-кх ялсмале. Дала Къуръан тӀа йоах цхьаькханахьа: «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Шо дий, йоах Веза хинна волча Дала вайга, наха юкъе хиннача умматех эггара дикагӀа дола уммат да шо, йоах Веза хинна волча Дала. Эггара дикагӀа дола уммат да шо. ХӀаьта эггара дикагӀа дола уммат хилар куц фу да аьнна аьлча, оаш дикадар де аьле, диканца амар ду, водар ма де аьле, вогӀа нахьи ду, йоах Веза хинна волча Дала. ТӀаккха, дий хьона, дӀаийлийча, дий хьогӀ вай иштта? Нагахьа санна вай деце, хила деза вай тӀаккха. Е юрт хинна а, е мохк хинна а, деррига уммат хилча ма ший мукъа дацар. Массаварг вай, дийцан хьона, массахана дикачунца амар деш, вогӀа нахьи деш, дийцан хьона, вай къам вай хилча, вай къам вай хилча, ма ирс долаш къам, ма ирс долаш мохк хургбар вай, хургбецарий хьай? Вай кара да-кх из. Вайна дезе, вай къахьеге, Дала вайна хьакарадерзаде да-кх из. Хала хӀама дац. Сесаг, дӀайиллел хьай, дийцан хьона, кхыдар хьо ламаз ха ма ехийтал хьай. ДӀайиллел, сесаг, дийцан хьона, хьай тӀадувхаш дола духар Ӏодувхал хьай. Вале кӀаьнк, дийцан хьона, ламаз ма яхийта. Вале кӀаьнк, дӀа хьужаре гӀо. Къуръан дийшадий Ӏа тахан? Ӏилмах вала хӀама Ӏомадаьдий Ӏа? Ламаз жамаӀатаца делаш. Я АллахӀ, хӀара минот, дийцан хьона, да тоам болаш да-кх из. Дий, вай цӀен юкъе из амар-нахьи. Вай массаварг вай амар деш хилча, дийцан хьона, вай массане, дий хьона, дини Ӏахар даькъала хургда. Дала дини Ӏахар даькъала дешарех долда вай. Дала Къуръан тӀа йоах цхьаькханахьа, дий хьона: «والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر». Даьлах тешаш бола маӀа нахи кхалнахи бий, йоах Веза хинна вола Дала, шоайла гӀончий ба уж. Уж гӀончий ба шоайла, новкъостий ба уж шоайла. Фу ду цар? Новкъостий хилча, гӀончий хилча, дийцан, ваха фу хила дар? Амар хӀаьта-ваьта, дийцан. Иштта нахьи а. Цар дикадар де аьле, диканца амар ду, водар ма де аьле, вогӀа нахьи ду, йоах Веза хинна волча Дала. ТӀаккха, дийцан хьона, вай вӀаший хьерчаш, дашаш, дезаш вай хуле, са цӀагӀара галдаьнна дола хӀама дий, Даьла вовзар, хьа цӀен юкъ, дийцан, галъяьнна санна ма хетаргда хьона. Са цӀагӀара хӀама галдаьлча, дий хьона, вадда хьедда хьа хьавена, дий хьона, са хӀама тоам дергда Ӏа. Хьо тоаде вича хьатта хьона тоалургда. Хьо тоаде волавой, хьона тоалургда. ХӀана аьлча, дий хьона, барт ба вай. ЦхьоагӀо я вай. ВӀаший безам ба вай. Ӏа аьннар, дий хьона, кхетарий хьо, са цӀен юкъе са дезалашта хьалхашка, дий хьона, Ӏодужаргда, низ болча хургда. ТӀаккха, дий хьона, амр-нахьи вай де дезача, хьалхагӀа барт бе беза вайшта юкъе. Марзо хила еза вайна юкъе, безам хила беза. ТӀаккха тайжа хургда вай хьа мел деш дола дика хӀама. Иштта доацаш кхы тайпара вай хуле, вай безам бараш деш. Ший-ший, дий хьона, гӀулакх хилча сагот бацар сом, дий хьона. Моя хата с краю яхар дий, хата с краю яхар дий. Иштта долаш санна, дий хьона, сай гӀулакх дича ваьннав со, цун ший гӀулакх дац, дац, иштта дац из. Хьа гӀулакх дича хьо ваьнна вац. Хьа гӀулакх да, дий хьона, талхар тоаде. Ӏа деш дола хьа ламаз санна. Цхьайолча хана, дий хьона, жамаӀат ламаз кӀалдутаргдолаш дале, дусаргдолаш дале, из амр-нахьи хьо де вахача, дий хьона, жамаӀат ламаз кӀалдита ваха веза хьо, Ӏа деча жамаӀатал дикагӀа, дезагӀа да из, дий хьона, Ӏа деш дола амр-нахьи. ТӀаккха, дий хьона, хьа гӀулакх деций из? Да, хьа гӀулакх да. Дац яхе, мишта хургда хьажал вай гӀулакх тӀаккха. Вай пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла доазош лорадеш, Дала де аьннар лорадеш, Дала дита аьнначоа лоралуш, юхавоалаш бола нах йий, Даьла доазонца чубувлаш бола нах йий, Дала ма де аьннар деш, Дала де аьнначоа, дий хьона, кхыдар юхакхеташ, из ца деш болаш бола нах йий, уж хьанах тара ба аьнна аьлча, цхьан кема тӀа, дий хьона, ховш нах кхаж тассе. Кхаж тассе. Цхьаболчарна кхаж боал лакхара йола гӀатта тӀа бола ховш, лакхара йола этаж тӀа ховш, цхьабараш кхаж баьле. Цхьаькхаш, дий хьона, лохара йола этаж тӀа ховш, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха е лохара гӀатта тӀа, дий хьона, хайша нах бий, цар лакхе хьалтӀабоалаш, царна хий а дезаш хул, цар кхы цхьацца хӀама дӀакхосса езаш хул, дий хьона, уж болабелча, хьалтӀабола, уж болабелча шоашта хий а, дий хьона, Ӏалашде а, цхьацца нувх хӀама а, кхыдола хий а дӀакхосса а, дий хьона, уж болабелча, лакхарчарна из новкъа доал. Царна цох халахетар хул, царна цох бала хул. Уж корзагӀбаьлча, дий хьона, тӀаккха лохерчар оал: «Деллахьа, дий хьона, вай фу дергда? Лохера этаж, дий хьона, ма дий вай да. ДӀа хьаэцал из, дӀа дика, дий хьона, дика техха вешта укх кӀалхара, дий хьона, цхьа Ӏург йоаккхаргья вай, вешта хий эцаргда вай, ца эшар дӀакхоссаргда вай», аьле, дий хьона, дика тоха уж болабелча, лакхерчар Ӏокъала а баьнна, цар кулгаш хьа а лаьца, уж совцабой, йоах пайхамара. Уж хӀалакхургба, уж хӀалакхургба. Цар кулгаш цар хьа а лаьца, уж совцабой, лакхера бараш кӀалхарбоагӀаргба, дий хьона, кхыдар вож кӀалхарбоагӀаргба цар. Из хургда шоана, йоах вай пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, таккхал, дий хьона, сай ламаз дича со ваьннав, сай цӀен юкъе, дий хьона, са цхьаккха хӀаманца бала бац яхаш хьо вагӀе, цхьатарра, дий хьона, кхоачаргба хьога бала, йоах пайхамара. Царна а хулаш бола бала хургба хьона. Дала Къуръан тӀа иштта хьааьннад из: «واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة», йоах Веза хинна волча Дала. Дера шо кхерам деза, шо кхерам деза, дий хьона, Даьла Ӏазап дарах. Шоана юкъе зулам деш болча наха къаьстта, дий хьона, дена ца Ӏеш, цхьатарра, дий хьона, доагӀаргдолаш да шоана Ӏазап. Кхера деза шо цу Ӏазапах, йоах Веза хинна волча Дала. Даьла, дий хьона, Ӏазап дала волавелча, Даьла Ӏазап чӀоагӀа да шоана, йоах Дала. Ах, цудухьа, дий хьона, вайна хьагуш латташ да из, дукха даха деце. Дика вар а, во вар а, дика вар а, во вар а хила вахав, дий хьона, Ӏо гаьна доацаш, Ӏо шин мехка. Дика бараш бахаб цу хила, во бараш бахаб, Дала хьакъала хӀама гунахь доацаш дола хьайбаш тӀехьа. Бахьан фу долаш да из, уйла е безам бац вай. Вай дика доландаь, дий хьона, кхаьчаб из бала, царга кхаьча бала вайга ма кхаьчабий. Вайга, дий хьона, бен, цу юкъа, дий хьона, вайна а хийла даьнна, дий хьона, кӀезига бале, дукха бале, цу хий тӀадалара бала вайга кхаьчаб. Къаьстта, дий хьона, хий гӀолла. ХӀаьта царга кхаьча бала, царга кхаьча бале вайга кхаьча. Даггара, дий хьона, вай мехкара бусалба нах царна орцагӀбаьнна, шоай рузкъах, дий хьона, хӀама декъаш, хӀама карладалар, дий хьона, хала деце, хӀама декъаш, дий хьона, хилар из, тӀаккха вайга бала кхаьча деце из царга санна, царга кхаьча вайга санна. Аьлча, царга санна вайга кхаьчаб из бала. ХӀана? Веза хинна вола Даьла, дий хьона, нийса кхел я-кх из, вай эшам болаш, вай кулгаш хьадаь долаш хӀама бахьан долаш да из, дий. Лорадала деза-кх вай, дий. Дий хьона, вай пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, дехаш хиннад Даьлагара: «اللهم إني أعوذ بك من شر ما عملت ومن شر ما لم أعمل». Из дош хьалаца деза массане а. ХӀай Везан Даьла, лоравелахь со аз хьадаьча хӀамах Ӏа сона Ӏазап даларах а, аз ца деш кхычар даьча хӀамах Ӏа сона Ӏазап даларах а лоравелахь со, яхаш, дийца хьона, Даьлага кхайкаш хиннав. Аз даьча хӀамах, дийца хьона, Даьла Ӏазап дала кхача тарлуш да сога, аз ца деш кхычо из даь дале а, дийца хьона, Даьла Ӏазап кхача тарлуш да сога. ТӀаккха, дийца хьона, аз даь, аз ца даь долча хӀамах, дийца хьона, Ӏа сона Ӏазап даларах лоравелахь со, яхаш, Даьлагара дехаш хиннад вай пайхамара. ТӀаккха вай хьалаца деза из дуӀа. ХӀаьта амр-нахӀи, дийца хьона, аз тхьовра ма аллара, маӀачо а, кхалчо а де дезаш да. МаӀачо а, кхалчо а де дезаш да из амр. МаӀа бараш, дийца хьона, амр деш ба аьнна, кхал бараш кӀалхарбоалаш бац. Аз тхьовра ма аллара, дийца хьона, цӀен юкъе де аьттув болаш да шортта. ХӀаьта бакъда, бакъда. Ма хетта, дийца хьона, цо амр деш болча наьха, дийца хьона, дӀа ма додац из хӀама. ХӀаьта амр деш бараш малаш ба дукхагӀа? Дийша нахи, боккхий нахи ба. Цу амарца латташ бараш, амр-нахӀица латташ бараш дийша нахи, боккхий нах ба. Ма хетта, дийца хьона, цу дийшача наьхи, боккхийча наьхи хӀама дӀадодац. Цхьацца нийслу царна. Юха маччахьа баьле, дийца хьона, нах нийслу царна. Эггара хьалха цӀен юкъера нийслу. ЦӀен юкъера, дийца хьона, кхы тӀарихьа цунна хӀама, дийца хьона, дӀа ца дохийташ, юха маччахьа, дийца хьона, цун цӀен юкъера нах баьлча, цун хьурмат ца дар да из тӀаккха. Деций? Цо яхар ца а деш, дийца хьона, цо яхачунна духьал уж хилча, юха духьал багенаш цар ца етте, хӀаьта, дийца хьона, кхы тӀарихьа цо яхача тайпара дош юха маччахьа цар хӀамаш леладеш хилча, из цӀагӀара нах цунна духьал баьнна ба. ЦӀагӀара да из вале, даь-да вале, цӀагӀара, дийца хьона, хӀаьта дийша ваьнна зӀамига зӀамсаг из вале, дийца хьона, цо яхар ца деш, уж лелаш бале, уж цунна духьал баьнна ба. Цох, дийца хьона, цу дийшача наьха, цу боккхийча наьха, дийца хьона, цар хьурмат доаду, хьурмат дац цар цунна, сий дац цар цунна, сий лохду цар цунна, гӀулакх, дийца хьона, толхаду цар. Цигара из дӀаарадаьларе, гунаха бакъдар деш, дийца хьона, цун цӀагӀа, цунцара гӀулакх, дийца хьона, цунцара лерхӀам мел чӀоагӀа ба цун даь, цун наьна, цун веший, йиший. ХӀадохьани, дийца хьона, цар дезали, веший истий, веший дезали, дийца хьона, гӀулакх, хӀадохьани лоархӀам мел наха хьабӀаргагургба вай, цхьа гула гаьна хьабараш бий, уж геттара юха маччахьа боал. ТӀаккха тайпан юкъе нийслу, дийца хьона, къаьстта, дий хьона, цхьа духьале еш болаш бола нах. Боккхий бале а, хӀадохьани кхы тайпара бале а, уж а нийслу. Хьурмат дов, дийца хьона, цу дийшача сага а, хӀадохьани, дийца хьона, цу боккхийча наьха хьурмат дов. Цар аьннар Ӏодужац. Цар аьннар Ӏодужац. ТӀаккха цхьабараш геттара чӀоагӀа цунца хьагӀ лелае болабале, вайна юкъе лелаш дола хӀамаш да аз дувцаш дараш. Цхьачар, дийца хьона, геттара чӀоагӀа, дийца хьона, юха маччахьа баьле, дуттара баьле, бӀаьстангахьа баьле, дийца хьона, уж дийша нах а, уж наха дикадар дувцаш бола лелаш, уж боккхий нах, дийца хьона, шоай исташка, шоай берашка бувц. Цар из дӀа ма лоац, царна из дӀа ма хоз, фу хул хьажал цох дика дахаш тӀаккха. Юха хӀама галдоал укхунна. Е, масала, нус духьал яле, е сесаг духьал яле, е воӀ духьал вале, хӀа, е, дийца хьона, цун кхоачара гӀо саг духьал вале. ХӀама галдаьле, хьадех цо. Хьадалел живари орцагӀ дола, дийца хьона, живари, хӀа, хӀама талхад нийсдел. Аьле, дийца хьона, эхь ца хетташ дӀа а бийхе. Тхьовра цо ший дезалашка, шоай исташка, дийца хьона, цар бийца, уж боккхий нах, дийша нах. ДӀабахийта, дӀабахача цхьа кӀалхарчар лелха ба уж. Сона сайна хьабӀаргадайнар да аз дувцар сай оагӀорахьа. ТӀаккха оал, дийца хьона, Ӏа фу дувц? Ӏа вайтача наха, дийца хьона, кхы тӀарихьа бехк ма баккхалаш. ЖӀали миссел, дийца хьона, кхы тӀарихьа лархӀац. Аз фу даьд аьнна лархӀа везаш ва хьо, аьле, эккха везаш моттиг нийсъенна, хьона бокъонца дийзан сона сайна. Бокъонца багӀа долаш. Цудухьа аз фу йоах, дийца хьона. Хьайна беза хьона уж тӀехьагӀа дийша нах, хьайна беза ба хьона уж, уж боккхий нах хьайна беза ба хьона. Хьайна хала дале а, мел а, дийца хьона, хьона ца дезаш долаш дола хӀама хьога цар де яхаш, хьона цар хала хетар дой, де цар хьурмат. Эггара кӀезигагӀа, дийца хьона, кхы тӀарихьа хьай дезалашта юкъе обсуждать ма бе уж дийша нах. Хьай дезалашта юкъе обсуждать ма бе уж. Укх сахьте, дийца хьона, кхы тӀарихьа хьа дезалхо наркоман хилча, аз хьона кхы тайпара, дийца хьона, хьона из духьал ваьлча, хьона орцагӀ бахка безаш бараш, уж Ӏа тхьовра во бийца, дийца хьона, уж дийша нах ба хьона, дий хьона. Дала хьакъала, Ӏа яхачунга, цул тӀехьагӀа баьхкача дийшача наха яхачунга ладувгӀаргдац хьона цу хьа дезалаш, вайна хьабӀаргагуш латташ да хьона. Де дийшача наьха хьурмат, де боккхийча наьха хьурмат. Вай массане а цхьатарра. Цу дой, дийца хьона, вайна хьагуш дар хургда вайна. ТӀаккха, дий хьона, цхьабараш ба тайпан юкъе хул, юрта хул, дийца хьона, дий. Укхаза хьа дика хила гӀерташ, се хьа дика хила гӀерташ, дийца хьона, кхы тӀарихьа дукха юхьмараш йолаш сийца. ДӀахьажа, укхаза хьа юхь, укхаза хьа йоал, укхаза хьа йоал, йиъ юхь йоал, цхьаволчун шиъ мара хилац уж, дий. Дукха юхьмараш йолаш лелаш хул цхьаькхавар, дийца хьона, хӀа? ТӀаккха мунафикъ хиле. Мунафикъ куц леладеш, мунафикъ, дийца хьона, кхы тӀарихьа оамал лелаш. Мунафикъ хьакъехьа вай пайхамара фу йоах хьажа вай. Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, из мунафикъ вий, йоах, مثل المنافق, из мунафикъ санна вола саг, из мунафикъ вий, йоах пайхамара. كمثل الشاة العائرة بين الغنمين تعير إلى هذا مرة وإلى هذه مرة. تعيد إلى هذه مرة وإلى هذه مرة. ДӀара дийца хьона хьайре яьнна лелаш йола шин Ӏул юкъе дийца хьона цхьан Ӏулан ца а соцаш, бож лехаш йола газ я, йоах пайхамара. Из газ морг я шоана дийца хьона мунафикъ саг. Цхьан Ӏулан тӀехьа ца соцаш дийца хьона укхаза йодаш, укхазара яьлча укхаза йодаш, бож лехаш йола газ морг я шоана мунафикъ саг, аьннад, صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара. Вай пайхамара. ТӀаккха дӀахьажа дийца хьона, Даьла пайхамара вувцаш тайпара дийца хьона кхетар. Бехк ма баккхалаш, гезарой санна лелаш дукха нах да вай, беций? Пайхамара цӀена къамаьл да ер дийца хьона. Ма хила, иштта ма хила. Къонахчо санна хьай ала дезар дӀаала дийца хьона, цхьа талха хӀама дийца хьона дувцаш, талха хӀама леладеш вий из саг дийца хьона. Э, слушай, хьай, сабар делахь хьай. ХӀана дувц Ӏа из иштта? Нагахьа санна хӀама хьо тоаде воалле, дӀатохал цунга телефон. ХьатӀавехал из, хьо воккхагӀа вале, хьатӀавоагӀа ма вий, хьакхаш дӀаала йиш йолаш ма вий из. Хьа даь-веший воӀ вале, зӀамагӀа я хьа веший воӀ вале дийца хьона. Хьанийсдергдар вай из аьле дийца хьона, хьатӀавехе, хьа хӀама цунца дӀанийсделахь хьай, хӀама хьо тоаде воалле, хӀама хьо тоаде ца воалле, мунафикъ наьха куц да хьацар, хьоцар дар де, мунафикъ саг хӀанз вай пайхамара хӀама аьлар аьннадий? Бож лехаш йола газ я из, йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Къематдийнахьа цунна хургдар хьал. Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام, мунафикъ саг вий, йоах пайхамара, наха юкъе дийца хьона къематдийнахьа эггара вогӀавар волаш дийца хьона коравергва шоана мунафикъ саг, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام, къематдийнахьа. Эггара вогӀавар волаш коравергва шоана. ХӀана аьлча дийца хьона мунафикъ саг цхьан юхьанца укхаза воагӀаш, цхьаькха юхьанца кхычахьа вода из, йоах пайхамара. Цул совгӀа дийца хьона аьннад вай пайхамара, عليه الصلاة والسلام, из мунафикъ саг вий, аьннад пайхамара, къематдийнахьа дийца хьона жожагӀатен цӀерагӀа ши мотт болаш хургва из, аьнна. ЖожагӀатен цӀерагӀа дийца хьона багара ши мотт Ӏовуллаш хургва из, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ХӀана аьлча дунен чухь дийца хьона ши мотт цун бага хиннадаьр. Дала лорадолда вай дийца хьона мунафикъ сагах, моллагӀа тайпара мунафикъ наьха куцах дийца хьона. Мунафикъ наха хала гӀерта дезац. Бакъдар дийца хьона дӀаала. Хьийларгвале дийца хьона, кхетарий хьо, цхьаннахьа доацаш дус дац хьона из. Эггара кӀезигагӀа мел боацаш вусаргвац хьо. Кхера везац хьона. Шиъ-кхоъ юхьмараш ма лелае. Бакъдар дувца. ХӀаьта цу дийшача наьха дийца хьона сий-хьурмат ца дар иштта боккхийча наьха. Ибн Хьаджар ХӀайтами ва, «Заваджир» яхаш дола жай даьд цо, доккхагӀа долаш дола къинош дийца хьона дувцаш жай да цун из. Цу доккхагӀа дола къинош дувцаш жайнаш дийца хьона доал ду цо, доккхагӀа дола къа да хьона, йоах цо, доккхагӀа дола къа малагӀа дар да аьнна аьлча, из сага цкъа, цкъа цо из дой дийца хьона, кхоана ший йоӀ маьре яхийташ вац из. Цкъа цо из дой, из доккхагӀа долаш дола къа дийца хьона, укх сахьате хӀама къоастадеча метте дийца хьона, мел цун бакъдар мара ца гӀарах, хьавола дийца хьона, хьона бакъдар ма хой, хьавола, теш хила веза хьона, къаьда дийца хьона, кхалсаг дар мо мара дийца хьона, теш къоабалдеш саг вац из, цхьайолча метте дийца хьона, цхьайолча хана ши кхалсаг къоабалъеш хул, ер вообще къоабалдац укхун теш. Цу хьала тӀа тӀавода из. Фуд из аьнна аьлча, дийшача наьхеи, кхеле боккхийча наьхеи дийца хьона сий-хьурмат доадар доккхагӀа долча къинойх къа да аьннад имама Ибн Хьаджара «Заваджир» яхача жайна тӀа. ХӀана тайп-тайпара къамаьлаш хул цо цох. Пайхамара аьннад аьнна йоах цо, Ахьмада дийца хьадис да из, хьасан иснадаца, хьадийца дай, хьадис хьадийца дай бий, тешаме дай болаш хьадис да из. «ليس من أمتي من لم يجل كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف معالمنا», аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Са умматах вац шоана вай боккхийча наьха дийца хьона сий даь доацар, цар хьурмат даь доацар. Са умматах вац шоана дийца хьона вай зӀамигача берех, вайна юкъе зӀамигачарех къахетам баь воацар. Са умматах вац шоана вай Ӏаламнаьха хьакъ дайза воацар, цар хьурмат даь воацар, цар лерхӀам баь воацар, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха дийца хьона боккхийча наьха хьурмат де деза, дийшача наьха хьакъ довза деза. Дийшача наьха киса хӀама ехка яхац вай. Езац хӀамаш. Цар дукха хӀамаш хьа мел уйла ю дийца хьона, кхыдар дукха хӀамаш, цар шоаш а наха дийца хьона гӀулакх толхаду цар. Царга хьамле яхац, цар деш дола Ӏилман къамаьл дий, валлахӀи, цар из хьа ца ду Ӏилман къамаьл хьаэца. Жа Дала йоах, пайхамара йоах аьнна хьадеш дола къамаьл дий, из Ӏа хьаэцар цунга ладувгӀар дий, из да хьона дийца хьона дийшача наьха хьурмат дар. Кхы Дала хьакхла хӀама дезац. Хьога дийца хьона царна сом-эппаз ле, уж боахабе яхаш саг вац. ХӀана аьлча дийца хьона, йоах Ибн Хьаджар ХӀайтамес, хӀана ба уж сел беза уж Ӏаламнах ба, Веза хинна волча АллахӀа ший лаьна дика де лайча, АллахӀа дин кхетам лу цунна. ХӀана дӀаладувгӀал тӀаккха? Хьона дин кхетам бергбий Дала? Беннабац. Цхьа гӀулакх деша мича хов хьона? Хац. Цунга хьежжа мара дин мича довз хьона? Довзац. Хетарий хьа? Хьона ца дезаш, ер дийнахьа бийсанна Ӏилма деша хьехаш ваха. Дала цунна хьона ца даь дика даьд. Хьо воллашехь дийца хьона. Значит, из хьол везагӀа ва. Хьа безам бале а беце шо зе. Бакъде дезаш ва хьо из. Бакъду Ӏа из. Хьа безам бале а беце, из везача метте дийца хьона кхыдар из хьавеха Ӏа из. ВаллахӀи, кӀалхарвоалача ма вац хьо. ХӀадийгӀар я. Хьога цо мел дика дар оале, мел хьона цо гӀулакх дой дийца хьона, цунна Ӏа дуӀа ма дац хьона. Цхьа товр дар хьона цо ца дийцача. ХӀаьта из дийша саг вий йоах вай Пайхамарца, Ӏалайхи ссалату вассалам, сигаленашкахь мел долча Даьла халкъо Даьлагара гешт дар дех цунна. Малейкаш. ХӀана? Цу малейкий хьакъехьа наха леладе дезаш дола хӀама цу дийшача наха дӀадувц: «Ай, Дала гешт де хьона, Дала даькъала ве хьо», яхаш тайпара дале дийцан, цу малейкаша из Даьлагара вех. Лаьттан тӀа мел дола хӀама хи ширча къаьраш тӀехьа дийцан, цу дийшача наха гешт дар дех. ХӀана? Цу хьакъехьа цу лаьттан долча са доалаш дола, са доацаш дола хи ширча къаьрий, Ӏургачура зунгат дийца хьона, царца леладе дезаш дола гӀулакх, царца хила безаш бола болх цу дийшача наха дӀабувц, ер-ери хила дезаш шоана. Цига гӀолла, ай, Дала сий де хьа, Дала гешт де хьона яхаш дийца, хи ширча къаьраш тӀехьа царна цу дийшача наха гешт дар дех йоах вай Пайхамарца, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ӏалам саг вий йоах Пайхамарца, Ӏалам воацаш, дийнахьа бийсан Далла Ӏибадат деш вагӀача сагал мел веза ва из аьнна аьлча дийца хьона, бутт биззача бийсан, седкъа йола дийцан, из бутт беза хиларах тара веза ва из аьнна Пайхамарца, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из кхыдолаш дола къамаьлаш кхул Ибн Хьаджар ХӀайтамес, дийша нахи, иштта боккхий нахи дийцан, беза хилар дувцаш, цига гӀолла цар хьурмат доадаь саг вий аьннад вай Пайхамарца, Ибн Хьаджар ХӀайтамес, доккхагӀа дола къа даь саг ва из. Хьона дагадохий, цхьан минот дийцан дийша саг хьурмат доаде, из хьа доаде карагӀ доале, ха мара деза хьона, кхоана хьа йоӀ дийцан маьре йодача хана, хьа вале молла дийцан, са йоӀ хьанна даьча маьре хилча, аз викал вар хьона, хьа викал из вий бакъо яц хьона. Ибн Хьаджарца хьаяхачох. Лоравала веза хьо тӀаккха. ТӀаккха дийцан цох фу хул аьнна аьлча, иштта вай боккхий нах лорабеш, иштта вай Ӏалам нах лорабеш дийцан вай дӀадолхе. Вай хӀама тайжа хургда, вай къам тоалургда, деррига Пайхамара уммат тоалургда. Ӏа царех гӀийбат дой, аз хьога тхьовра ма аллара, хӀанз вай иштта дӀа-хьа деш дола гӀийбат дий, цкъа шоца из даь дале, зӀамагӀа долча къинойх да гӀийбат. Цхьа дукха ийрча хӀамашца гӀийбатах дувце, на самом деле Ӏалам наха дийцан гӀийбат зӀамагӀа дола къа да йоах. ХӀана? Дукха даьржад из наха юкъе. Из гӀийбат доккхагӀа дола къа да аьнна оттадаь даларе, тӀаккха дийцан баге мел йоаллар доккхагӀа дола къинош деш, чӀоагӀа талха хургдар гӀулакх. Цар зӀамагӀа дола къа оттадаьд. Бакъда дийшача нахах е, дагахьа Къуръан ховш болча нахах даь гӀийбат дий, цкъа а из дой, доккха къа даь ва хьо йоах Ӏалам наха. Лорабелахь хьай баге. Нагахьа санна хӀама хьо тоаде воалле, телефон дӀа а техе, ва къонах дийцан хьона кхыдар Дала, Даьла, хьох латаргда вац. Цо хьога юха дийцан во баге юха етте, цунна ховргда дийцан ший хӀама талхалга, кхоана кхайкхача тайпара дийцан хала хьожаргва хьона из. Хьа нигат цӀена хуле, чӀоагӀа нуре хургда хьона хьа къамаьл. Хьа нигат цӀена доацаш, хьа футтаренас хуле, хьона балийна дергда хьона из хьайна. Нигат цӀена долаш де деза къамаьл да. Хьажал дукха даха, гӀийбат ма аьларий вай тхьовра, чӀоагӀа даьржа да деций. Наггахьа воацар хьо гоаст дийцан кхетаре хьа, из дӀаоалаш водале а, наха хьа гӀулакх де дийцан водар дувц аьнна хьона ала дагадохе а, гӀийбат ца деш. Хургвий, хургвац. ДукхагӀа дийцан цхьа наха гуш бола нах бий, царех дукхагӀа да из гӀийбат. Цхьа наха къамаьл дӀадеш болча наха, дийшача наха, хӀаьта дукхагӀа да из гӀийбат. Наха хьалбаьннача наха дукхагӀа да из гӀийбат. Дика, во дийцан, нийса деш, леладеш болча боккхийча наха да из гӀийбат дийцан, дукхагӀа дой? Ду. ТӀаккха цхьайолча хана из гӀийбат дийцан хьона наха ца хозаш ший-шийца цхьаннена дӀа а хезий, кхычунга ца хотташ дийцан хьона дус. Мишта вала веза цу гӀийбатах дийцан? КъинтӀера ваккха веза из саг? Мишта тоба де деза цо? Мишта Дала гешт дергда цунна? Из чӀоагӀа ха деза вайна, цун правила йовза еза вайна. ХӀана? Вай массавар гӀийбат деш ва аьнна аьлча, бехк баккха харц хургдац. Аз се воале, кхывар воале, дийца иштта да. ХӀаа. Дика да тӀаккха, мишта тоба де деза цох, Дала вайна гешт дергдолаш фу де деза? Нагахьа санна аз даь гӀийбат. Цхьан сагага даьд аз гӀийбат, цхьан сагага ца дича дийцан хьона, гӀийбат аьнна, оалаш санна дале дийце, кхыча сагага дича дийцан хьона, хала хул из. Цхьан сагага гӀийбат даьд аз, из аз гӀийбат кхычох даьлга, цхьан Мухьаммадах аз даьлга дийцан, цунна цох дӀакхийттадац, цунна хац. Аз фу де деза аьнна аьлча, тоба де деза аз. Везан Даьла, гешт делахь сона. Везан Даьла, гешт цунна делахь. Аьнна дийцан, сайна а цунна гешт дар деха деза са Даьлагара дикка дийцан. Айса гӀийбат деш дийцан, са хинна чам бий, аз гӀийбат деш, чам чӀоагӀа ма хулий гӀийбат деш хана. Цул чӀоагӀа дийцан, саготе чӀоагӀа хила веза со дийцан, Даьлагара гешт дар деха сайна а цунна а. Цунна из дӀахеза дийцан, гешт де цунна, гешт де цунна, сона а цунна гешт де, сона а хьатеха Даьлагара гешт дар. ШоллагӀа, Ӏа даь гӀийбат дийцан, цунна дӀахеза а дале, Ӏа аьннар фуд цунна, кхой дий хьона, дӀа а ваха дий хьона, ала деза хьа цунга дий хьона. Хьажал, воккхагӀвар моцагӀа, воша дийцан, йиша, аз хьо гӀийбат даьдар. Ер-ери аз хьога аьнна хӀама хьона кхов дий хьона. Гешт делахь сона, къинтӀера валалахь сона. Со дийна волаш дийцан, из хьох кхоаддац аз. Сайна Даьлагара сайна гешт дар деха, сай Даьлагара хьона гешт дар деха аз, аьле, тоба де, хьайна а цунна гешт дар дехе, дӀаваха веза хьо. Хьайна Дала гешт дар хьона деза. Нагахьа санна дийцан хьона, Ӏа даь гӀийбат ма дарий дийцан, цунна фуд ца хой, цхьа хӀамаш-м Ӏа дийцалга хов цунна, цхьа хабараш дийцалга. ТӀаккха фу де деза аьнна аьлча, укхо шин даькъе бийкъаб Ӏаламнаха, вай мазхӀаба бола. Имам Нававий, Ибн Хьаджарий, Рамлий, цар фу йоах аьнна аьлча, Цунна дӀахайна дале Ӏа гӀийбат даьлга, Ӏа фу де деза хой хьона, дӀатӀавахе цунга дӀаала деза, хьанехк дер. Аз хьога ери, ери, ери аьннадар хьона. Аз ери, ери хьога оалаш хана, сона юхе ери, ери вар хьона. Къинтӏера валалахь сона, аьнна деза цунна. Ала деза Ӏа, нагахь санна дийца хьона, Ӏа аз аьлча, хьона цо цхьа фитнат дергдолаш деце. Иштта хила деза из, йоах Ибн Хьаджаро дийца хьона, Рамлизи, боккхагӀа бола Ӏаламнах ба уж. А, йоах, Ширбинис, из чӀоагӀа Ӏалам цига Даьла къахетам, МугӀнил Мухьтаж, цо аьнна дийца, боккхача Ӏаламнаьха цӀерагӀа. А, нагахь санна дийца хьона, Ӏа дийца хьона, цох даь гӀийбат, малагӀа фу да цунна ца хой, дӀатӀаваха дийца хьона, дӀадувца дезац хьа цунга. Цига денз дӀадийца хьона, хьо гӀийбат даьдар аз, воккха, вошаг дукха вар, къинтӏера валалахь. Кхы хьо хӀама аргдац хьона аз, аьнна дийца хьона, иштта хьайна къинтӏера ваьккхе, дӀагӀоргва хьо, йоах. Ма дийхарий Ӏа? Нагахь санна Ӏа даь гӀийбат цунна дӀахаза деце, дехке вала цунна, хьайна гешт дар деха. Нагахь санна дийца хьона Ӏа даь гӀийбат цунна дӀахаза дале, из цунна ховш дале дийца хьона, ховчох къинтӏера воаккхаргва Ӏа, Ӏа аьннар цунна ца хой дийца хьона, дикагӀа дар, нийсагӀа дар, ери, ери аьннадар хьона аз, аьле, дӀаала, нагахь санна из хьалха хьа вӀаштӀехьа деце дийца хьона, бокъонца хьо гӀийбат даьд аз, айса фу аьннад хьога дӀааргдац аз, къинтӏера вала сона, иштта ваьккхе къинтӏера ваккха. Цхьаннахьа дош тӀастац. Тига да тӀаккха дийца хьона, дукха даха, е вай ший мел дар санна дувцаш дар. Дувцаш дар дийца хьона, е наха хьалха баьнна лелаш бола нах бий, дийша нахи, боккхий нахи. Цар цӀен юкъера хьал дийца хьона, цар хьурмат де вай массане вӀаштӀехьа доале, вай массане гӀулакх тоалургда. Вай массане гӀулакх тоалургда. Са хӀама талхача хана дийца хьона, со вӀалла дӀакхайка ца веш, хьо хьавоагӀаргва. ВӀалла хьо йистхила ца веш, хьона дӀахар кхераш дийца хьона, кхыдар хьо, са дезал а, сона гонахьара нах дийца хьона, цу сахьте цар шоай де дезар де тарлу. Дика да дийца хьона, малагӀа дар дувцаргда вай тахан? Дувца дезаш латташ хӀамаш да вай, или массанена дийр тоаденна латташ дац, вай массанена тоаденна дац. Вай геттара дийца хьона, вай бӀаргаш дӀакъовладенна, из доацаш санна дийца хьона хеташ, вайна юкъе юкъедаьнна дукха ийрча хӀамаш да. Царех дийца хьона наркотикаш я, царех гӀаьленаш вӀалла ювца езаш яц. Ара дий хьона цхьа шикара хьал да из, цхьа юрта юкъе йолаш, цхьан тике тӀа вахар со дийца хьона, унахочун да хӀама эца. Сол 30 шу кӀезигагӀа дале зӀамагӀа ва зӀамсаг, дӀа латташ яр хьижаб ювхаш кхалсаг. Хьаял аьнна аьлар дийца хьона, дӀа голубой яр. Вай фу хьо голубой, со дӀахьажа дийца хьона, кхыдар гӀаьлен пачка, сона тӀагӀолла дийца хьона, гӀаьлен пачка дӀаелар укх. Дала ма дий хьона, Дала хайр дийца хьона. Укх чу мел долаш, даьча хӀамах кхоачам бац хьох шоана. Ма чӀоагӀа йохкаш яр гӀаьле аьнна аьлар аз дӀа латтача дийца хьона, кхыдар. Ихьи-юхьи дӀадаьнна даьха аз дийца хьона, кхыдар хьо цу водар лелаш долча наьха. Ихьи-юхьи дӀадаьнна. Открыто латташ, уж гӀаьленаш латташ, уж пиваш латташ да, уж къаркъаш латташ да вайна юкъе. Геттара чӀоагӀа ихьи-юхьи дӀадаьнна ба дийца хьона вай лелаш бола, вай унзара ийрча лелаш бола кхалнах. Къаьстта дийца хьона интернета чу хьаховшаш болаш бола кхалнах. Уж малагӀаш ба, е бийнаш мо тӀадайта бордаш да цар. Сона шоана хьалхашка дийца хьона дӀаала эхь хеташ дийца хьона, маьженаш я цар совсъяь. Аз цар ший йолча тайпара цӀи яьккхача, жайно яхача тайпара аз цар цӀи яьккхача дийца хьона. Ва фу къонах, фу мотт ба Ӏа бувцар аьнна, оаш цох бехк баккхал дийца хьона, маьженаш я цар совсъяь. ТӀа хӀамаш тӀайийха дийца хьона, хьайийхай цар уж дийна кхетадой Ӏа дий. Ийрча, унзара, бӀеха дийца хьона, кхыдар хьо лелаш кхалнах. Ерраш мо тӀадайта бордаш, ерраш мо тӀайийта басилгаш, дӀахо дийца хьона дерзан даьха дегӀамаш, юхь-духхьал хьатӀаоттаяь дийца хьона камера. Укх дунен мел дола бӀеха хӀамаш дувц цар цу интернета чу дийца хьона. ТӀаккха дийца хьона цхьа а шиъ хьожа, дӀа кхыбараш дийца хьона. ДӀахьажа дийца хьона, со интернета чу ва со постоянно роликаш Ӏочукхувсаш, цу болх беш, се воландаьр, со тӀакхувца царна, со тӀакхоачаш царна, сона бӀаргагу уж дийца хьона, кхыдар. ТӀаккха дийца хьона, дӀахьажа дийца хьона, цхьа йодаш хул, цхьаькха хьакхет, цхьаькха хьакхет, цхьа хьагучабувл уж кхалнах дийца хьона цу чу. Ва аз ях, гӀалгӀай кхалнах ба уж, е хьий ба уж, малаш ба уж, со хац уж малаш ба, хой шоана уж малаш ба, хой шоана уж. Е гӀалгӀай ба уж, е хьий ба уж. Е дийца хьона цига дӀагӀор моцагӀа дийца хьона, цига Пятигорскера ийца малийца гӀуш цхьа хӀамаш я уж. Ял сона ма хац уж фу. Бусалба оамал цхьаккха яц цар. Цар фу ду хой хьона? Кегий нах, аьле дийца хьона, кхайкарал ду цар. Сий доацаш кхалсаг я из дунен чу. Цхьаболчар бокъонца бӀеха мотт бувц. Кегий нах хьадале хьаэца еза из уж, хьаэца подаркаш мехкарашта. Вай дийца хьона, вех аз, Даьла, са цӀагӀа ма воагӀалва хьона цӀагӀа кхайкаваь, хьавийха зӀамсаг дийца хьона, кхыдар подарка дахьаш. Са цӀагӀа воагӀий дийца хьона. Мичахьа тийша ба хьона аьлча, вай цӀагӀа ма бий кхалнах дий хьона. Укхо хьа ма вийхавий зӀамсаг, эгӀаваь зӀамсаг хьавоагӀа ма вий, зиза дахьаш дийца хьона, са наӀарга. Ах дий хьона, хӀама оалаш саг вац Дала хьакъала, е со вац, е шо а дац царга хӀама оалаш дий. Цудухьа дий, хьабе болаш латт даггара. Хьабе бала тиша яц уж. Царна дийца хьона кхыдар дӀаала деза царга. Даьла наӀалт хиннад шоана йоах шуга пайхамара аьнна, дӀаала деза царга. Ибн МасӀуда йоах, Даьла раьза хилва цунна, Даьла наӀалт тӀахилда дийца хьона кхыдар татуировкаш деш бола нах бий, татуш. Уж фий, мехий Ӏочудоахаш, цу чу гӀолла деций хьона кхыдар, басар Ӏочудетташ долаш болча кхалнаха, из болх беш болча кхалнаха Даьла наӀалт тӀахилда. Из болх байта яхача кхалсага, кхалнаха Даьла наӀалт тӀахилда. Бровеш доахаш болча кхалнаха Даьла наӀалт тӀахилда. ХӀаьта хӀана шоай заман деций хьона цергаш хийра йоахаш, уж деций хьона хоза еш, из болх беш хинна болаш болча кхалнаха, из байтачоа Даьла наӀалт тӀахилда, Даьла халкъ хувцаш бола кхалнах ба уж, йоах цо деций. ТӀаккха ер цхьа кхалсаг: «Ой, ва, Ибн Ӏабдуллахь, иштта болча кхалнаха Ӏа Даьла наӀалт хиннад аьнна деций хьона кхыдар хьо кхайкадаь ма хеза деций хьона, фуд хьа из?» Цо аьлар Ибн МасӀуда: «Даьла Элчано лаӀнат аьнначунна лаӀнат ала хӀана йиш яц са?» ТӀаккха Даьла Элчано аьнна лаӀнат да из. ТӀаккха аьлар цо, тӀаккха деций хьона кхыдар хьо, Даьла Къуръан чу да хьона из-м. О, йоах кхалсаго, йоах дий хьона. Даьла, хӀанз Къуръан дий, от корки до корки дийшад аз, хӀанз Ӏа яхар сона-м корадензар. Хьажал, аьлар цо цунга, йоах, Ӏа дика дешар корадергда хьона. «ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Даьла Элчано шоана денна долча хьаэцалаш, цо ма де аьнначул юхакхеталаш аьнна дий, аьннад. Веза хинна волча Дала деций хьона йоах хьона тӀаккха Даьла Элчано яхар аьнна, аьлар цо Ибн. ТӀаккха Даьла Элчано аьннад царна из Даьла наӀалт тӀа. Цхьаькханахьа йоах тӀаккха Даьла наӀалт тӀахилда, йоах пайхамара, мосех мосаш хотташ болча кхалнаха, из болх беча кхалнаха. Даьла наӀалт тӀахилда из болх байта бахача кхалнаха, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Мосех мосаш хотташ кхалнах ба. Сога аьлар деций хьона, Ӏовдал йоацаш кхалсаг яр, уж мосаш я аьнна, аьлар цо, хьал Инди мехкара байна нах бий, дакъий, цу дакъашта тӀера деций хьона хьакхухьаш мосаш я уж аьнна, аьлар цо, укхаза кхалнах шоай керташ ӀотӀалетташ, бӀаргцӀаза мишта летаю. Из мосаш тӀалатте кхалнах бий, царна тӀера лувчар далац. Царна тӀера лувчар ца даьлча деций хьона, царца гӀулакх хила, цар моаршашта хьарам да, цар ламаз де йиш яц, цар дакъий деций хьона кхыдар Ӏодийша, цар дакъашта тӀера дакъа ламаз дала, дакъа лувчар тӀера далац. Дакъа лувчар тӀера ца даьлча, царна дакъа ламаз де хьарам да. Ладийгӏарий, из хӀама да царна хулаш дар. ТӀаккха царна мӀараш Ӏотех. Ладийгӏарий, хьажал, укх пайхамара къамаьлагахьа бувцаш бар. БӀаргцӀаза мишта доахаш бараш мара бац шоана цига бувцаш бараш. Цергаш цига хьокхаш деций хьона. Я АллахӀ Даьла, цу заман деций хьона, е бийнаш мо бордаш тӀадайташ дола оагӀув деций хьона, ховш хинна яларе пайхамара, из мара хьоахадаь хиннадацар кхетарехь пайхамар. Е бийнаш мо деций хьона бордаш, кхы йолаш йола деций хьона маьженаш тӀаухийташ болча кхалнах. Цу заман деций хинна баларе уж, уж-м кхетарехь боабаь хиннабар цар уж хӀама дарах деций хьона, сел ийрча. Я АллахӀ Даьла, ма ийрча кхалнах ба-кх уж, ба дий. Хьажалахь, тӀаккха аз йоах. Из кхалсаг, из кхалсаг дий. Нагахьа санна ламаз деза уж еце, вай шарӀо фу йоах хой шоана? Хьажал, шарӀо йоах вай. Дукхача Ӏаламнаха, боккхача Ӏаламнаха. Нагахьа санна из кхалсаг ламаз дезаш еце, йоах. Хьо деций хьона цхьа ламаз марха а цхьа слаба долаш, или хьо деш веце цхьа иманах хьо слаба вале, хьона деций хьона, аьлча, хьо динах хьо дикагӀа вале, аьнна, иштта да из. Хьо дин долаш, ламаз долаш, марха долаш, хьо къонахал долаш хьо вале, ламаз доацаш йола бусалба кхалсаг ца йоалаеш, Ӏа деций хьона кераста кхалсаг йоалаяр дикагӀа да. Иудейка из яле, христианка из яле, йоах цхьаболча Ӏаламнаха. Кераста кхалсаг йоалаяр дикагӀа да. ХӀана да из? Е ламаз деш воацаш вола саг цхьаболча мазхӀабаша йоах вай деций хьона, кераста ва из саг. Цудухьа деций хьона разногласий чура хьо араваргволаш деций хьона, хӀана аьлча ахӀлу китабаш бий, дӀа христианаши, иудеяши, ший условеш цига йоагӀаш яраш, гӀазкхий бац цига бувцаш бараш деций хьона. Уж деций хьона болх бе йиш йолаш хилар массанахьа Ӏаламнаха деций хьона, кхетарий хьо, жоп да цох. Кхетадий? ТӀаккха цу тайпара кхалсаг йоалаяр дикагӀа я. ХӀана аьлча дий, хӀаьта дий хьона цхьа иманах цхьа слаба волаш хьо вале, бусалба яр хьайоалае, хӀаьта цу керасто деций хьона, еттар кегавергва хьо. Хьал ладувгӀа хьа дий хьона, мел талха да цу ламаз деш йоацача бусалба сага гӀулакх. ХӀаьта мосех мосаш летаяь, мӀарех мӀараш летаяь деций хьона, ераш мо бийнаш мо деций хьона, бордаш тӀадийгӀа из яле, цо ламаз дац хьона, цо ламаз дац хьона. Хьал тӀаккха деций хьона, фу йоах? Масала деций хьона, кхалсаг дакъа ламаз, аьлча, кхалсаг дакъа лувшача, дакъа маӀача сага кхо моттиге дола суннат да. Кхаьннел дукхагӀа дола карахӀат да. Пайхамара иштта деллад из. Е коч йийха яц, е беттиг тилла бац, е носкеш йийха яц, деций хьона, кхо моттиге деллад вай пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кхаьннел дукхагӀа маӀача сага моттиге дола карахӀат да. Кхалсага деций хьона пхи моттиге дола суннат да. ХӀана? ДукхагӀа из хьулъергйолаш. Уллаш дакъа да хьона, Даьла, хӀана деза из дакъа деций хьона? Дакъа из дале деций хьона, кхалсага дакъа из хиларах дукхагӀа из къайлайоаккхаргйолаш деций хьона, пхи моттиге дола суннат да цун. ЦаӀ. ШоллагӀа деций хьона, из кхалсаг дакъа ламаза хьаадехьаш дий, маӀача сага аьннадац. ХӀаьта вай-м кхалнаха, маӀа наха цхьатарра деций хьона, тӀа дехке, уж кӀувсаш дехке, маӀача наха аьннадац, маӀача наха ца беллача хӀама дац. Е кӀувс белла, е гроба чу елла, е палата тӀатеха деций хьона, цун дакъа дӀакъайладаккха суннат да, чӀоагӀа из къайлайоаккхаргйолаш. Шиъ. КхоалагӀа деций хьона, цу кхалсага дакъа Ӏодиллача, дакъий кхалсага дакъа аьтта оагӀорахьа болаш корта бӀаргадайнадий вайна массанена, массахана а да. ХӀана? ДегӀ цун дийца хьона дукхагӀа аьтта оагӀорахьа хургдолаш. Аьтта оагӀув базагӀа боландаь. А дукхагӀа долаш дола дегӀ дийца аьтта оагӀорахьа хилар суннат да. ХӀана? Цу кхалсага дакъагӀа дийца хьона дукхагӀа гаьна воалаш, хьо лохера дегӀа юхе отт. ХӀана воал цо гаьна? ДукхагӀа дийца из хьулъенна хургйолаш, дукхагӀа дийца къайлагӀа из хургйолаш. Олуш дакъа ламаз хьо де везача, дакъан дийца хьона кхы дарах цох тӀехьа хьона гаьна воал дийца шарӀо суннат лаьрхӀад хьона кхетадаь. ТӀаккха из дакъа дӀадихьача кхалсага дакъа дий, гробаш дакъа дола карахӀат да. Гробаш саг дӀаволла карахӀат да. Хьарам дац. Хьарам дац. Аьтта оагӀорахьа де, аьтта оагӀон тӀа, аьтта оагӀон тӀа дакъа Ӏо а дилла, къулбехьа тӀа а дерзадаь дийца хьона, из дакъа дӀаделча, гроба чу дийца хьона, хьарам дац, дӀаделла лоархӀаш да, а дохни кхы юха хьаваста везаш вац. Ну, карахӀат да. Амма бакъда, еннар кхалсаг яле, цу кхалсага дакъа Ӏочуэцаш, е цун мар веце, дийхаре, е цун да веце цига, е цун воӀ веце, веший воӀ веце, из кхалсаг маьре яха йиш йоацаш бола нах из Ӏочуэцаш еце, Ибн Хьаджара зее, Тухьфата тӀа, Нихьаятат Рамлечои, МугӀнет Ширбинечо гробаш дӀайолар дикагӀа да из йоах. ХӀана? Наьха, маӀача наьха цох кулгаш дӀахьекхалургдоацаш. Цудухьа дийца хьона, аз а вайга дийца хьона, хьа нана, хьа сесаг, хьа йоӀ елча дийца хьона, наьха, маӀача нахага дийца хьона кулгаш детташ, хьа дакъа, хьа наьна, хьа йиший дакъа Ӏочу ца эцаш, дӀа а вахе, цига коаца латташ, хьай сесага мар дикагӀа ва цига дийца хьона. Хьай сесаг, хьай наьна, хьай веший, хьай йиший дийца хьона, дакъа дийца хьона, Ӏай хьачуэца. Цига коа латта везац хьона. ДезагӀа дар дӀавахар да. Иззал чӀоагӀа дийца хьона лораю шарӀо кхалсаг. Иззал чӀоагӀа дийца кхийрехкхай маӀача наха кхалсаг. ТӀехьара аргда аз. Ва кегий нах. Ва иштта дийца хьона саг йоалае безам болаш бола маӀа нах. Шоай Даьла душий дийца хьона, Даьла наӀалт хинна йолаш йола кхалсаг ма йоалаелаш. Бордаш дийца хьона тӀадайта из яле, кхыйола дегӀа маьженаш совцаяь из яле дийца хьона, басилгаш тӀаяйта из яле дийца хьона, цунна Даьла наӀалт аьннад шоана Даьла Элчано, цох беркат даргдац шоана. Хьусайна воӀ Ӏимрано йоах, Даьла раьза хилва цунна, цкъа Даьла Элчан наькъа вар. Из наькъа волаш кхалсаг дийца хьона инкал тӀаягӀар, цу инкала эгӀаздаьха, из човхаяь, ай, Даьла наӀалт хилда хьона, аьлар цо цу инкалга. Э, аьлар пайхамара дийца хьона. Ӏояьккхал цу инкал, цунгал уже хӀамаш Ӏо а яьхе дийца хьона, кхы дӀаяьккхе цу инкал дийца хьона. Даьла наӀалт кхайкадаь инкал я из, наӀалт кхайкадаь хӀама дийца хьона вайца езаш яц, вайца хила йиш йолаш яц, аьнна, аьлар пайхамара, Ӏалайхи ссалату. Ӏимрано йоах, хӀанз а тӀехьа дийца цхьаккха саг юхе ца водаш, из инкал лелаш санна хет сона, аьнна, аьлар цо йоах. ЛадийгӀарий Ӏа. НаӀалт аьнна инкал тӀехьа дийца хьона, Элчано эккхай шийна юхера дийца хьона. НаӀалт аьннад хьона цу кхалсага, ди ма йоалаелахь из. Беркат даргдац хьона цунгара, кхетарий хьо. Зе дергда хьона цунгара. Нагахьа санна из хьоца яха юсе, хьо вутаргвац хьона цо, массехана дийца хьона, бордаш совцаде дезаргда хьона цунна, бат совцае езаргья хьона цунна, дегӀ совцаде дезаргда хьона цунна, наьха декхар чу вохаргва хьо цо, декъаза вохаргва хьо цо. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.